Okay, selamat pagi guys. Hari tu konten ba belakang rumah. Meda pun kelapa tanam. Tu nya bisi purian ditanam. Ba sepiak buah sematong tu. Au. Bisi purian tu ba belakang rumah kami ditu. Buah sematong pun dah nya baru beka bebungai. Au. Ka bebungai baru manah mai. Iya empu nya dah start tumbuh baru. Nandai ka bebuah baru lah. Daun pun dah start nya nyumbuk baru buah bungai. Tu start musim tupai la. Oh tu meh ba belakang rumah kami ditu. Nya dah tumbuh ngetu dulu haa tu ku sematung dah nukar bunga bungai dah nukar daun lalu ka bubuh bebuah meh nya. Nama nama ka content hari tu, tu lah content ka pagi tu meda pun buah belakang rumah. Dua pun uhh pun kelapa baik ari ari rumah menyadi ku ari sibu din. Kelapa pandan baruh buah tu. Sumbuk pun. Nya dah kembai dah sumbuk nya nadai sumbuk agi dah nanya da orang tadi sumbuk ni meh bisi agi au uhh bisi bungai kantan uhh dua pun tanam bungai kantan uhh dah musim luruh daun peno daun. Ngin bisi lengkuas tu nya bekira buah sematung tu tak iya tetiap taun 6 bulan sekali bebungai bebuah jenuh tupai ngachau. Au tu meh keadaan belakang rumah. Au jagung pun dah dah ambi ah uhh daun pasa baru ka tumbuh uhh nyin buah limau chabi pun dah habis musim. Okey betemu baru ba konten bukai. Ngarap ke semua ulih support aku empu channel. Okey lama enda enda review lama enda enda pansut ba channel aki kau tu kemari pun dah pansut hari tu pun pansut baru nambah ke konten aku. Okey guys terima kasih betemu baru kitai.